Eis-Prezidente Repúblika no laureadu Nobel da Paz, José Ramos Horta, hato'o lia hirak ne'e iha serimónia aniversáriu líder karizmátiku Kay Rala Xanana Gusmão, iha Xanana Reading Room. Diplomata seniór ne'e hateten, maske la konsege tuir selebrasaun misa aniversáriu Xanana ba dala 74, maibé ho laran luak hakarak mai partisipa serimónia kalan fraternizasaun ne'e, tanba konsidera ho Xanana mak luta ne'e moris fila fali, to'o referendum iha tinan 1999. Foin mak to'o ohin loraik, klaru, ha'u labele falta maun Xanana nia tinan, ha'u la to'o ba, biban ba misa, tanba to'o tarde liu. I harii kedas mai. Tanba líder ida ke, tanba nia ita-nia luta moris fila fali 81. Organiza, reorganiza, resusita, to'o vitória referendu iha 99. Depois 99 ba oin to'o ohin. Iha estrada didi'ak be ita bá fatin hotu-hotu agora. Husi ne'e ba Same oras 3. Husi ne'e ba Natarbora oras 3. Fatin barbarak, husi ne'e ba Suai másimu oras 4, fatin balun seidauk hadi'a. Ne'e tanba lideransa maun boot Xanana nian. Balun husu ba be 10 bilhões ne'e gasta ne'ebé, ha'u hatete gasta buat barak. Ita-boot sira la haree karik. Balun, klaru, la kualidade, mas natureza ita-nia rai nune'e. Ei, rai ne'e para frájil, ne'e? Udan mai, ó bele halo estrada di'ak 100%, mas la aguenta. Ha'u be aldeia bá ne'e ha'u haree ha'u-nia matan. Ramos Horta mós fiar katak tempu besik líder karizmátiku ne'e sei kria diálogu ho lideransa sira seluk hodi fó solusaun ba situasaun polítika atuál. Iha tempu, sira sei halo diálogu. Ha'u hatene iha tempu maun Xanana sei halo diálogu ho prezidente, ho Taur, ho Mari Alkatiri. Mas nia maka hili tempu ne'e. Ne'e la signifika maun Xanana la respeitu sira. Nia respeitu. Mas nia sei haree, sei iha tempu. Ramos Horta mós apresia Xanana ne'ebé hakat ona ba tinan 74, maibé sei aguenta halo viajen ba munisípiu hodi haree kondisaun povu sira. Jimmy Fernandes, Clementino Maia, GMN.